je ndavyemegeje jewe gukorana si kibazo kuko jewe umuziki ndawukunda ngize ariko rero bisaba ko tumanza duhindure kontra bigende neza kuruta ubwa mbere ije kontra twari twaranditse ongira wicaro hindure uzani yende kontra ndayisome nese ngimeze neza dukorane bro kontra na yanditse yara yanditse we maze kuyandika rama ndayisoma nubwo niba vyorosha kugira ngo kontra usange imeze neza nkuko bishaka wewe hategerezwa kuba hariho ubundi buntu buto wewe utakorohereza ariko niyo kontra nyene je navyemengeze ntaribiye kadukorana acha ukubita inoti abanje na mumufungo kweli agize bana nikimenya amenya yaciye kuri manager mu mahera cyangwa je direct wawe yaciye kuri manager yaciye kuri manager nta kibazo amafaranga aranshikira je bisaba dukorana so tumaze kuba dutanguye gukorana kandi ubugira kandi bya defo byabaye mbere icagomba guhomeka byosubira idefo ryo gushaka ya idefo ryo kumengo hari ibyo badashaka ko gukorera ko by'umusana bashaka kuko umu artiste mu gihe uri kurirondera bisaba yuko usohora ibikorwa hana ya back to back ya ari yo defo yatuma ndeftinga muri group ariko nyene bivanye nabo twari kumwe bitakunze ko tugirana ko turibona kumwe bimaze kugenda uko je nabishikiriza ngize je kweri ibintu nabona ntibizonyorohereza ndabibwira manager aramanura agize bro wewe bireke genza uko nuko yes bro ikintu cyatumye je rero je na wayisi tutobana tuganira kandi nuko harabaye mu guhemukiranira byagenze gute rero none ndashaka ko duha umuco kuba ariko turaba twese bro nagomara kubwira ikintu kimwe uze wirinde kuzoba impamvu izotuma umuntu yicara hasi akicurikira akababara kubera wewe uze wirinde cyane kuko nyene ubu buzima umunsi wejo kuri twese ni mushasha bisigura iki buno buzima ducamo ni vyiza yuko kiya kintu tubona cyo duteranya cyangwa ikintu tubona cyo tuma tugwamanga twocirinda kugira ngo ejo hacu hazobe hasukuye none wese yacyakora ikire nyuma y'ibyo nagomba ndakubwire maze ko bigenze uko je wahise twagumye tubandanya tuvugana sana kubera wahise no kujya muri studio kugira aje muri studio yaranyandikira kandi je urazi icambere yarahemutse ndamusika muri Mega Dream je ndavamo bisigura yuko jewe nabaye igitandero sivyo ndavamo management yose mbona yuko jewe ragize nahemutse kumbe mwabipanze rumwe muri ari we yaguhemukiye neza cyane ivyo biraba bimaze kuba mugabo ntabwo nigeze nerekana yuko jewe bitambo byambabaje arivyo babananje muri abagenzi kubye nyene neza cyane kandi kugira aje muri studio yaranyumvisha indirimbo agomba tware akanyumvisha indirimbo yiwe arico nshikiriza nkashika ara ukosora ukakosora ibintu bikagenda neza kuko byari bisanzwe naje byashika igihe mfite indirimbo aho ati bro nkinga umviriza akumviriza arahakosora hakosora ibintu nk'ivyo ariko wewe buri ko ashase gutwara indirimbo muri studio ico gihe yarambwira bro bimeze uko nuko man nkamubwira ahantu bigeze uko nuko nkuko abatisi usanze bimeze so ivyo navyuze indirimbo hajya cyo kuyiririmba urumwe ariko ugasanga nyene igize uruhara rw'abantu benshi bashenga batanu ariko ikintu kugira ngo ikintu kize kimeze neza ivyo nibiro bisanzwe so bro je namubwira ngize man je Mega Dream yandondeye kandi dukorane ngize kandi navyemeye ngize rero ariko bivanye no kuntu mbona bitameze neza je ntavyo nzokwigera nkora kuko hari ibyo badashaka gukora je nshaka abona ngize kandi manager wanje arabimbwira sana ngize abimpanura ko sana ngize ariko rero je sinicokunda sinomwemera ivanye yani uko nabibona ivyo nabibwira bivanye nuko yari umu artiste nka je yari umusani nka jewe twabanye ibihe byinshi kandi twagogonye cyane ya bro twaragogonye sana uramubwira nuko baguhaye umufungo ya byose ndabimubwira man ndabimubwira ariko nyene ziya chat tuzozi ko twagiye turavugana
aca bigira share, aca biforwardingira manager. Manager rero umuntu ubana sana kandi ni umuntu n'ubugeza amasana uba Danton ni umuntu nari nubaha sana kandi nubaha n'ubu. Acambwira Frazia chat zose twavuganye acarazimuha kwa ko tuvuga nako ivyo nabimubwiye nk'umwe bibanga abona kumbure nubwo yaramubwiye hogeze n'igihe basi ya manager canke uburongozi bukicara hasi bafatiye dire ko ashatse ibi reka tubikorereko numva nabimubwiye mu rya mwanya ariko bidasigaye ko ariko byari kuguma kumbure hari kugera iminsi kanaka bakicara hasi bakavuga ati kweri reka dukorere ngaha bimwe vyishaka ariko yamaze kugira yamaze guhemuka kandi